Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Frou Hek. Bijke de hûn siet achter in swarte kat oan by in frjemd âld hûs. De kat sit no boppe yn 'e beam. Mar Bijke is ferdwûn. Der stiet wol in geitsje ûnder de beam. Ek swart-wyt, krekt as Bijke. Mar wêr is de hûn? Miskien hat se Bijke wol omtovere yn in geit. Se? Wa? Dy frou dy't hjir wennet. Dy frou Hek. Of sa't pake ommers al sei, dy heks. Hè? Tinkst dat echt? Sjoch dan, hoe't dat geitsje nei dy sjocht. Alle kearen asto Bijke ropst. En oars hie er hjir ommers al lang wer west. Kom mei. Wat wolst? Derhinne. Gewoan oanklopje. Ik wol Bijke wer ha. Miskien is se wol yn 'e hûs. Doarsto? Wy kinne it gewoan freegje. Ik bin net bang foar sa'n âld wyfke. Mar as se toverje kin? Toverje? Dat bestiet net. Kom. Ik hear wat. Der komt ien oanskarreljen. Pier, ik bin bang. Sst. Goeie. Wy, eh, wy sykje ús hûn. Jim sykje dy hûn? Wa binne jim? Pier. Pier en... Marike. Oh, ik tocht dat it dy ferfelende jonges hjir wer wienen, dy grutte naarlingen. Mar jim binne it. Ja, wy wiene mei de hûn yn it leantsje en doe is hy hjir it hiem opflein en no is er fuort. Kom der mar efkes yn. Ik sil ris sjen wat ik foar jim dwaan kin. Hè? Huh? Jim hoege net bang te wêzen. Kom mar fierder. Ik doch jim neat, hear. Skruten rinne Pier en Marike achter it wyfke oan. Earst troch in keukentsje mei potten en pannen. Ien grutte panne stiet op it fjoer te borreljen. En dan komme se yn in lytse keamer. It is der wat skimerich. Ja, ik ha de gerdinen mar wat ticht. Ik, ik ha der wat in hekel oan as se by my nei binnen loere. Mar dan kinne jo ek net nei bûten sjen. Ik fermeitsje my hjir yn 'e hûs wol. En ik sjoch genôch. Ik hie dat hûntsje ek wol sjoen. Ik hearde him blaffen. Wolle jim in gleske drinken? Oh, eh, jawol. Nee, ik, eh, ik sil efkes yn de keuken sjen wat ik noch ha. Miskien wol in heksedrankje. Moatst net opdrinke, hè? Bijke is hjir ek net. Nee. Sjoch ris oan, hjir ha ik al wat. Hoesto wie neat, fanke? Nee. Dus eh, dat hûntsje wie fan jim. Ja, witte jo wêr't er is? Witte, witte, alsjeblieft. Dank u. Ik wit sa'n soad en ik wit likefolle net. Smakket de tij, jonge? Lekker. Komme jim hjir wol faker? Wy ha hjir noch noait earder west. En wêrom no dan wol? Hienen jim soms heard dat ik... Hark. Hearden jim dat ritseljen? Dat binne flearmûzen. Nee. Dy sit hjir op souder. Jûns fleane se altyd om. Oerdei hearst se hast noait, mar no wie der eefkes ien wekker, tink ik. Ha jim soms frij fan 'e middei? Ja. En, en nije wike ek wer? Alle woansdeitemiddeis. Dan meie jim hjir wol wer komme. Ik fyn it wol gesellich as der ris ien komt. Hjir komt oars noait ien. No ja, dy ferfelende jonges soms, dy grutte knapen, dy fleane hjir om it hûs en dan slaan se op de ruten om. Dêr ha ik sa'n hekel oan, dy narje my. Wolle jim ek in snoepke? Ik sil eefkes sjen wat ik noch yn 'e hûs ha. Net opite, hè? Sjoch, ha ik sels makke. It binne krekt sûkelaatsjes. Dy meie jim grif wol. Dankewol. Mar eh, Bijke is hjir net? Bijke? Oh, hjit er sa. Oh, wat in moaie namme foar in hûn. Sels ha ik in kat. Jim eh, hawwe har al sjoen, no? Sy hjit fan Gleon-eachje. Gleon-eachje? Ja. Nachts hat se fan dy gleone, giele eagen. Dan sjochst allinnich eagen yn it tsjuster, twa grutte, giele, gleone eagen. Bijke dus. Ik tocht dy sil wol by dy grutte jonges hearre. Hy siet de kat achternei en doe stie er hjir te blaffen ûnder de beam en toen ha ik... Oh, oh, hark. Dêr wie it wer. Dat ritseljen op souder. Hearden jim it no? Stil ris. Wat is dat? Der piepet wat. By de achterdoar. Is dat ús Bijke net? Grif. Gean der mar gau hinne, hy siket jim. Kom Pier, gau! Pier en Marike stowe troch it keukentsje nei de doar. It is Bijke. Hé, Bijke. Bliid springt er by harren op. Hy pisset deroer, sa bliid is er. Pier klikt him gau oan 'e riem en dan drave se fuort. Frou Hek bliuwt by de doar stean. Komme jim nije wike wer? Miskien wol. Miskien net. Pas healwei it leantsje hâlde se op mei draven. Hé, hé Pier. Hasto dat geitsje noch sjoen ûnder de beam? Nee, ik leau it net. Frjemd eins. Eefkes sjen. Hat ús Bijke ek hoefkes? Eh.